Suasana Jam Gadang di malam Minggu, tanggal 29 Juli tahun 2023. Suasananya cukup ramai. Marilah kita lihat. Siko, Mas, siko, stek, Mama. Siko, stek. Mi, ini kasih tangan ayah. Mak, palituak stek, Mak, supayo nyo agak lambek turunnyo, Mak. Mak. Sudah, sudah. Cinta, pipi ayah, Cin. Kasih Cin, Mak. Kalian, Mak. Kasihan itu, ya. Kalau udah ndak ada. Di saat kau pergi begitu saja. Yang lemah caliak itu. Sampaikan rinduku untuknya. 10.000, ada dari liburan, harga nasional, kacamata, 10.000, 10.000. 10.000, 10.000, kacamata, 10.000, 10.000. Tadi itu nampak apa? Hah? Gara-gara dah. Lainnya, cakap, oke. Mainan, sama. Sama, kalau iko anak-anak bana ko. Entah tu. Itu beli makanan je lah. Tapi ya, siko kan punah jalan ni, Mak, ya? Ya. Itu aja, ah. Hah? Banyak? Oh. Yang salamo pai kamari, ya, ini kan ndak ado sekolah. Itu duluan, nah. Ko, Mak, pilih ibu-ibu, Mak. Ko, Mak, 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 Mak. Beko pulang lah ko. Beko, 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 ka pulang, beko, dah ka pulang, beko. Nampak nah, awak sangajo ndak buliah jalan tu mundur-mundur, bolak-baliak tu dah. Cuma jual tu masih banyak sudah. Mimi, jan jauah dari ayah nak, Mi. Ah, siko tu tampek duduaknyo mah. Banyak je tangan habis kan. Peluang kali ya, HMI. Oh iya. Ini keluar, eh. Duduak lah, duduak lah. Duduak lah. Basah. Sebelah situ lah. Basah. Cukup, eh. Boleh tak, eh? Bara kuah, Cek? 5.000 yang kuahnyo, kuahnyo ma tujuah? Kan duo macam nasi, Mas, tu. padahal mah duo mah. Kita sedang makan kerupuk kuah. Ada kerupuk ubi dan kerupuk apa tadi, Bu, cilai? Kerupuk kentang. Nah, ini harganya 5.000. Kita coba rasanya ya. Masuk YouTube ya, Bu, ya. Dipromosikan. Jadi, kita makan kerupuk kuah. Berani beli tapi ya. Tapi itu nyangkut beko. Ada yang khusus ya. Di lapangan itu ada tuh. Ya, ya, itu aja deh. Ini, Bang. Ini itu ada pagar tuh. Ya, pagar. Itu mah. Buyuang udah tadi mah, ya. Ayo, coba ya. Kok ado pisang kapik beko mah? Lain. Di situ. Di muko Asmara Jaya. Asmara Jaya, ya, beko kalau. Oh, iyo, kalau ndak, biarlah, iko sajo dinikmati dulu. Satiap malam minggu kami kamari. Dak jauh lah. Dari mana? Tarok. Tarok Pakan Kurai. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, budianyo siko ah. Ndak, siko, siko lah. Iyo, siko main, main iko ndak ado. Main siko ndak ado, Mi. Di lapangan tu ndak ado. Hah? Di lapangan tu. Itu ado, ndak ado yang nyangkut. Ni, Mi. Ni, ah. Situ ado taman nan cara main, main situ, ah. Main, iyo. Apo, guys? Itu tadi yang tu, ah. Ndak ado. Indah ya, Bu. Ndak ado dah. Oh. Kata nah, Malaysia begitu dah. Tutup. Gandhi, Gandhi. Warna-warni. Sayang nak bali makan. Lapang kaki ni lah, ada. Yang lapang kaki tu bali makan ni. Kalau kito bawa ka pintu, mah, itu lewat situ. Ah, tu cah ni saketek. Tu dingin bana ni. Ya, buang apo je tadi? Oh, es batu. Ah, buyuang. Buyuang, jan. Kumuah tangan. Jan baitu nak. Kumuah. Kumuah tangan. Cubo lap tangan tu. Kiri kanan, kadang-kadang ada. Tak udah. Pecah. Pakai piti pas saya ada rumah, ya? Ya. Ayo. Tubuh. Iyo. Duo, ya. Samo. Ah, sadia limo. Kau jual tu leh, labiah. Lah, kama leh? Lah, iko leh. Kalau lah. Iyo, biaso. Lah, kecil, kecil. Iyo. Kecil, kecil, kecil. Ah, tak kecil. Lah, yo. Jalan lai. Mimi kan caliak ah, Mi. Tak ado katuju dah. Kalau Mimi lah gadang, baa main apo, bali mainan jo lai. Udah kanduang mah, cari udah mah, tu mah. Baa Mi, kecil dah, Mi. Baa tu. Baa Mimi waktu itu. Ih, rancak tu caliak ni. Ada taman bermain jam gadang atau miji sini ikut tu teh. Iyo. Hebat Miji. Mimi. Ka bali sasuatu Mimi, eh? Ma. Bara, Ma? Bara sakilo? 25, eh. Iyo, Pak. 22, 22. Biaso bara bali? Jarang, jarang bali. Ya, dah bali tadi. Lagi dah pitih tadi dah, dah. Mak, lagi anak-anak saldo 10.000, eh. Terus lanjut apo? Anak-anak ya, lagi lanjut 10.000 ya. 10.000 lanjut, ah, ketujuh. Ini ada permainan saluang. Bapak-bapak tua main saluang. Dikasih uang sama saji. Sama saji ngasih uang. Sama lagi ya? Sama lagi ya? Mak. Dah 10.000, ah, Awak cubo lo. Tapi den agiah lo. Kita izin dulu 10.000. 10.000 beko. 10.000. Ah, katuju bali, ya. 10.000 batenyo Uda, Mimi. Uda apo tagak bali dah? Hah? Simpan se. Alah, mah. Dia bali baliak, mah. Tidak, Mama lihat kalau bisa suara itu dekatnya ada mic-nya. Iya, mic. Eh, Buyuang, elok, Yang. 10.000. Akan jo, tapi 10.000 batehnyo. 10.000 batehnyo. Tanyo lo. Kalau ndak ado urang, ndak usah. Yang ma? Yang puta-puta tu? Yang ma? Eh, ndak ado urang ni doh. Ado yang punyo dah, sudah yang cari yang lain. Mainan dah, ya, lain mainan dak buliah doh. Dah ngecek, ayah ngecek kau mama, dak buliah mainan tu, mah. Di muko Asmara Jaya katonyo. Kalau susah kapi, muko Asmara Jaya. Gabun pacik tu, diambiak bibi urang ko. Iya. Iya. Iya, jauah mi, Mak, tu, Mak. Uyuang, Uyuang, suka ya. Mimi tu aja jauah tu. Mi. Dia pisah-pisah, Mi. Dia pisah-pisah. Kau jangan gaek, kau ambiak Mimi urang ko. Tarik tangan Mimi. Ni ado saldo 10.000 ah, kan bali. 10.000 balianyo. Makan lanjo, Mi. Uyuang juga, Uda juga. Kalau ndak lanjo, bisa disimpan pitinyo. 10.000 balianyo, kayak Mimi kerja. Eh, di muko Asmara Jaya ado pisang kapik, ya. Ya, siko, siko dulu, Yang, siko, Yang. Ya, siko taruh, siko taruh. Di muko tu, beko ka pulang. Ya, beko lah, tunggu lu, diam lu. Dia pijak. Ya, beko. Sabar, sabar, dia jangan. Ayo, kan cari tu jam 9 tutuiknyo. Tu ah. Hebat Buyuang baco. Kalau murah meriah mata dah. Di Palembang, oh, sanangnyo, oh, kiko. Makanya, udah madai gini, dulu. Mainan. Waktu dah ketek, alun TK lai. Sabalah lai nyo. Rancak warna, eh. Iyo, sabanta cari pisang kapik tu. Saba buyuang ni baliak situnyo. Dan baliak warna. Ndak ado doh, Yang, Yang, Yang. Ndak ado doh, cari pisang kapik. Tapi katupik je kato urang. Mas Yanto, Mas Yanto. Abu yang tanyo lagu yo. 10.000 batenyo. Mimi ya, caliak Mi. Daster model itu Mimi mah dulu. Itu mah yang model Mimi. Itu yang ketek nak. Dia setuju Mi daster model itu Mi? Indak. Iyo, iyo, iyo. Di ma, Buyuang? Dedi Busana. Terazon. Tibo Buyuang, sabarlah Buyuang. Rakitan pensi Aqua. Jam 20 tu jam bara dah? Jawek je lah, jam tu jam bara, jawek lah. Jan ambiak yang lain. Bara, Cek? Bara, Cek, tu? Yo. Baliak lagi nak, yo. Yang bos foto tu. Apa cerita, yo? Bukan kau yang putar tu. Iyo. Wah. Dulu lah, ya. Dah, kita bilang. Baliak lagi, yo. Ndak. Ni jam 10. Ni 10, ni batin lanjut 10.000 nyo. Mimi, ya, Mi. Ndak, main yang apo tu, ah? Ula-ula panjang tu, ah. Oh, yang, lagi yang 1.000 yang. Yang 10.000 ado bang ya, beda. Gersbol ni. Yang lain, Ami. Lain tu, Ami. Sudah lah, jadilah, sudah lah, lah, lah. Ni. 10 surang pasti, Mak. Ini sudah dapek dah. Sudah lah. Oh, yang ini. Dah, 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 dah. Dah, dah. Sudah lah, dah, dah. Cuba dulu lah, Mi, ya. Ya, selain itu lah, Mi, nyo masuk, ya, Mas. Yang selain itu, mah. Apa tu? Kalau diagiah murah, ya, beko diagiah yang murah. Iyolah, yang lain lah, caliak lah, Mimi, ya, caliak, Mi. Caliak, Mi, yang lain. Miji lah, rancak lah. Ya, caliak, Mimi, yang lain. Di Batam, di Batam. Yang lain, Mi, tuju lain. Yang lain, Mi, tuju lain. Tapi ambil kan jual. Banyak. Tapi 10.000 batinyo, Mi. Ada sini. Tapi Mi tadi. Sendiri di ayah. Situ lain. Piti udah tu 10.000 mah. Batas lah. Ndak iko lah, tabung dia. Ayah juga, tapi kalau lanjut izin ayah ka mama dulu, tapi 10.000 batasnyo. Kalau dah tabung. Ini apa di lain? Tapi lain lah. Rancak Buyuang, cayo-cayo. Iyo. Iyo, Mi. Tadi, Mimi. Itu balon tu. Lah pernah. Oh, iyo, dah. Lah pernah, yo. Kita simpan duit sajo biji, yo. Oh. Ndak ada. Ndak ada. Kama lai? Naik gokar lai. Kama lai situ lai. Udah tabung gitu, Mimi. Kalau diri mahal-mahal, Mi, ya. Tabung gitu, ya. Dia sedih-sedih. Beli, ya, Mi? Ndak lah. Kama lai? Kama lai? Lah pulang lai lah, mah. Atau di ka situ di barang lek, mah. Labiah murah naiak oto situ lai. Yuang siko, Yuang. Dari situ cak nunggu deh. Buliah. Urang barat buliah. Ya, rapat-rapat ya. Rapat-rapat ya, kalau ya jalan-jalan lo. Iyo, udah. Barajek. Baliak. Baliak, mah. Ya, mah. Tapi lah tu. Yang cuma, mah, jual yang mana tunjuknya tu. Oh, lah tu, dia stiker-stiker main ni, ni. Kalau cari di iye. Ya. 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 Masih di iye, mah. Ini, mah. Ini cari di iye, katanya. Cari di iye, entah. Hah? Berapa, Cek? Mau dah? Ada piti, mah? Ada piti, mah? Kami, lumayan. Biyuang sama mama atau